Nyaribari Church nigo eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Mwaisaboke nigo yaboka nomoichano magega y'ogosamberwa enyomba n'abanto batamanyekaini. Eamate eyio koreng'ana nabarabwo nigo goikera bono iga bataramanya eki kerera egetambo keria koimokigwa na nigo banyara koba bagosiria enibo yabo na nigo Na nigo baboririe buna onde bwensi oyio baranyore babwate edeni yaye gose esira yaye, onyare kobaga gwesokia ribaga kobakorera gose akoimokia egetambokero buna ekio. Narwete egasi, ngacha ngacha, igo rende narwete egasi ngachaka, ngacha ngaisibia iga ngasoka. Bono koirana, ngacha goakerwa esimiti enyomba yaye ere ase nkorara. Bono nario nachete iga nkanyora enyomba eye buna eyiete, buna ebinto biyiete, kera egento ekiayierete ime mpaka chicertificate chiane, bono nabo ekoba emechando igo, bono naende ninche bweka nkonya goisuguma suguma iga ekero nkeiyo giatigarete nyomba. Igoro noo narenge isiko igaa bono inche ngochia korigereria nkanyora enyomba eye egwoka omorero ngochia kominyoka koigora, nkanyora omorero ebinto bionsi pi biayire bire nyomba bia omwana oyo Brian. Bono korwa abwo ngokura, ngachia gokura abanto bagacha, amache narenge nyomba emetungi bagasiara amache gokonya korimia omorero. Bono lakini korende konya ebinto ebinge biaikire koimia, kende nkeiyo toigete gokonya ase enyomba eye iga. Bono ngosaba obokonyi onde obwate ekagera omwana oyo nere bieka ogo struggle korigia, bamokonye onde oyo orabe omosamaria omuya. Goeta epaara iga akanyora omong'ina oyo okominyoka gocha ng'a moyo enyomba yayiire. Bono riria tokominyoka gocha, tokanyora amaene enyomba yayiire, eroom eyemo. Ebinto biarenge ime bia omwana oyo, ebiayiire bionsi pi, togatema korimia, mpaka ase yarimerete. Bono ase ogokonya buna omwana oyo babatebia, buna chanda, twamaete chikura. Bono ritang'ani twakoete kende nabo tokonya abwo, ase omorero oruete aro ntomanyeti, enyomba eye teri koutwa. Ngosabe MCA yaito Walter, gaki korarore ekwende iga tokonye, nkonye buna inche, kera egento kiane ekeiyete bono iga.